Marhite-hite goarni debata ama, dohok goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohok goarni tondi parbadia, na tumo palangit doho tanoon. Amen. Alai Jehovah, huhaolongi hami ho, hajonjongan ibang gasmu, dohot hasangaponi hamuliaunmu. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Alai Tuhan debata amanami na di banua gijang. Di papatar hodo di rimar hite-hite hatami. Naung dohot dohami di haulom roham. Marhite sian panesaonmi di dosa nami. Atong papatar madirim torohanami. Asahu tadahami ho. Jala asahu tangihon hami suara ni anakmu. Jala asahu jalo hami ton di parbadia. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende kita. Patik ni debata di minggu tasadarion, ima pati parjolo sa rodi pati paupaton. Pati parjolo, ahu do Jehovah debatam, ninda debatata, dan jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Pati paduahon, dan jadi ganaonmu, jala dan jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aik na di toru ni tano, yang gotunggabe si sombaon manang sioloan. Pati patuluhon, dang jadi dohonon goar ni di bata, yang gosoture dalanna, aihona uhumna dosugut, akan amarsine yang di goarna. Pati paupaton, ingot hamuma parbadiahon ari minggui, dinaonomari maulah hamuna sa siulaun muna, alai anggo ari papituhoni, ari paradiana ni Jehovah di batam doi, dang jadi homangula anggo dinasadari i, manang anakmu pe manang borum, manang nabosom lahi-lahi, manang nabosom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di isi ni hutani halak, pe namangibati hutam. Adi naonomari do di topa di bata, langit do tano, do laut, do nasa isina, dungi maradian maibana di ari papituhoni. Di baini do umbahin na di pasu-pasu di bata Jehovah, ari pariadianan nai jala di parbadiai. Ido sahakna, atong rak mangidogo mahita sian Tuhan de bata. Ale Tuhan de bata, sai pargogoi mahami, maulahon nombar tupati mi. Amin. Marende hita.
matopoti madosata tuadupani debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogona sohatu dosan parasi roha midahami nadangolon narodo hami tujolum manopoti dosa nami dagudangi di bagasan hajahaton dohami tubuh jaladang adong haporsiaun di bagasan rohanami be saluhut dohami manibil sian akadalanmu masai godang do pangalasion nami di patimu ala ingok mahami ale Tuhan ala ni denggan ni basam do asin ni roham sayunang paingot-ingot akadosa ni haposon nami doho pangalasion nami saingok mahami hombar tu asin ni roham doho denggan ni basam ala ni goarmu ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagudangi amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesani dosa songonondo pakaholong ni debata di portibion pola do anak nana sasadai di lehon asa nang mago ganup na porsea di ibana asa hanguluan na saliling ni leleng na di ibana hasangapon ma di debata na diginjang amin. Kor ina Kamis.
Tagonan tahe mardongan iba sian na pujung alamuba dengganan molorak marsaulihon parbue ni naniula nabi. Ai molo tinggang nasada paheheon ni dengan nama ibana. Alai tarcepol situtu mahalak na punjung molo tinggang ibana. Alas so adong dongan na paheheon ibana. Songoni molorap modom dua halak marsiagoran ma nasida. Alai bihamalas na anggo dihalak na pujung. Murah talu gogo anggo punjung sahalak. Tupa manahan anggo dua halak nasida maradopon alona. Jala tali natinalu ni mau dotos. Ido sahatna martua doakan atau mangihon. Rembai ta jong-jong. Tidakko ma haporsiautai sona hina tidakko ni dongata sa porsiau di sado portibion rak mai tamadok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogona suatu dosa na tumo palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai imana tinubuhan isi Maria na gabe-gabea siaton di parbadia andorang sohabubuhan ido tuhata na tumana bernit di pangumuan di silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinor silang na tua tu banua toru dong ditanom na mulak mangulu di hari patuluh nama naik tu surgo lau hundul tu siau ni debata Jehovah
amanai pargogo na suatu dosani, disima ibana pai mamula suatu talaon, baguhumi halak na mangulu doh namate. Au porsea ditoni parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria topan di halak Kristen akan nabadia, doh desani dosa, doh dihatai namandok, mulak mangulu suut dangi halak nang mate, doh diangoluan na sora sudah. Amin. Tapi gemat ting huriatta. Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Tabegema guarni minggu ta sadarion ima minggu patuluhon dung Epifanias 26 Januari 2025. Doho topik hibul dagingi alai torop ruasna. Tikting nama ragam nomor sada. Parhalado HKBP Immanuel, Resort Immanuel, Pasahaton, selamat hari Minggu tusude ruas nihuria, namandohoti parmingguan sadarion. Jala aka tamue, nami nasadarion dope parjolo sahali marminggu di gerejon, hupasat hami, hata parhorasan sian huriata, jala selamat beribadah. Di pasu-pasu di Batama hita marhite parminggota sadarion. Nomor 2, hami parhalado gereja HKBP Immanuel, Resort Immanuel, Pasahaton selamat ulang tahun hatu tubuh, dohot ulang tahun parsaripeon, turuasna marulang tahun di tanggal 20 saat tanggal 25 Januari 2025, saya dilehon de Batama panjang di umur, hahi pason, dohot akalas di roha. Hata ni de Bata tunamar ulang tahun, Sada Musa 12 ayat 2. Hubahen peho gabe bangso nabolon, jala pasu-pasuoku maho, jala pabalgauku guarmu, asa gabe pasu-pasuho. Aka guarna marulang tahun hatu tubuh dohot parsaripeon bema taida di infokus di gereja ta. Nomor 3, Minggu sadarion papungu pela tujolo dohita 2A 2B di Haporluan Huria dohot sentralisasi. Hari Minggu 2 Februari 2025 nanaing roh papungu pelean tujolo dohita 2A 2B tu Haporluani Diakonia Sosial Huria dohot sentralisasi. Ruas naro nomor 4, ruas naro Mamuka Minggu sadarion tanggal 26 Januari 2025 gabe ruas ni huriata keluarga Bintang Gultom inatai Nova Sri Ulina Boru Panjaitan dohot 2 Yanakona Nasida Rosian Huria HKI Jemaat Batu Manupak Resort Pangaribuan Timur, daerah 2 Silindung, Pangaribuan. Nasida tinggal di Jalan Sewampu Baru, nomor 37A, Medan, Wik Bethesda. Nomor 5, Mamuka Minggu sadarion 26 Januari 2025, nunga mendaftar ulang ima keluarga Horas Prasetyo Sianipar, inatai Monica Lydia Lumban Tobing, Nasida tinggal di Jalan Sealas nomor 44 Medan, Wik Jericho. 2. Mamuka Minggu sadarion 26 Januari 2025, nunga mendaftar ulang ima keluarga Ricardo Andreas Sitompul Eskom, inatai Ayu Francisca Boru Tarigan SM, Nasida tinggal di Jalan
titipapan nomor 50 Sia Medan Wek Betania. Nomor 6 Alanang mardalan di Bagastabe ibadah Natal keluarga doa ibadah tahun baru keluarga hupagido hami asa tapasat mapelian di ibadah Natal doa tahun baru keluargai tu huriata marhite sintuawik. Nomor 7 tajahabema di stensilan warta jemaat. Nomor 8 ruasna opname di rumah sakit dohot pemulihan di Tonga Bagas. Nomor 1 B. Lumban Tobing Bapak Sandro Wik Jericho pemulihan di Tonga Bagas. Nomor 2 Rahel Siahaan Wik Jericho opname di rumah sakit Columbia Asia Medan. Nomor 3 Anugrah Hutagaol Wik Bethlehem pemulihan di rumah. 2 Romawi warta keuangan sentralisasi dohot non sentralisasi keuangan diakonia sosial huria dan keuangan pembangunan. Laporan keuangan di gereja tu sentralisasi dohot non sentralisasi bema taida di ilampiran kolom parhepengoni huriata di minggu sadarion. Hame mandok mauliate tu sude ruas napasahaton pelean bulanan tahun perpuluhan hamolateon diakonia sosial pembangunan ni huria. Debatama nama masu-masu sude ruas ni huriata. Horas, shalom. Tapasah ma peliata sada aduk sada be las marende mahita. Siko
Sang Yang Mahita. Rodo hami Tuhan tuado pami, pasahaton ngulu nami, sian nasaroha pikiran nami, napunama hami Tuhan, jala tau parjabar di hanguluan nasiakko, naing tangi honon nami hatami, pakulingi rohanami, manogu-dogu hami marparangin adenggan, asa marsangap ho Tuhan, jala tarpasu-pasu hami ganup marsada-sada. Sesa sudedu sanami, ya sahami buri, patau hami dijolomi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Sialoma manginang. Hatan itu hatta di Minggutta Sadarion, Sada Korin 12 ayat 12 sahat 20. Hujaha dihita jala tapai huti hukma di bagasar rohatta songonom ma didok pangalaho dohot ulaun ni ruas sama ruas upamana hibuldo dagingi alai toropdo anggo ruasna jala ruasna toropi majadi hod daging nasasadai songonido Kristus aitot di nasasadai do dipadidi hotu hita saluhutna gawe sada daging nang Yahudi nang gorik nang hatoban nang anak mata jala tu saluhut hita dipainupon toddi nasasadai ai daging ipe dang nasada ruasna tung toropdo tung suranin dapat dibahen nasotanga nau dang masuk daging au tung naso masuk daging mai alani i jala aut suran ninda pinggoli ala somata au dang masuk daging au tung naso masuk daging mai alani i aut mata sadok dagingi di dia ma perbinegian aut pinggol sadok dagingi di dia ma parnianggoan alai diatur hod debatado inganan niganup ruas di dagingi marguru tulomo ni rohana alai aut sura saruasi sude behama dagingi alai nang pe torop akaruasi sadado dagingi ido sahana. Topik minggu nadienet sian ayat 12. Hibul dagingi alai torop ruasna. Hibul dagingi alai torop ruasna. Taha porsiaido daging taon denggan ditopa dewata lengkap sude. Memiliki pikiran, memiliki tubuh yang sehat, memiliki hati yang baik, memiliki perasaan sempurna. Jala Tuhan madok, ditopa dohita, sarupa dohok gambar ni Tuhani. Kita segambar diciptakan. Itu yang membuat kita berbeda, istimewa, berakal, dan segambar dengan Tuhan. Alayanong do nasega atau merusak pikiran hati manusia yang dirasuki oleh kekuatan, kita katakanlah yang merusak, iblis yang membisikkan dan menggoda kita, sehingga pikiran dan hati kita kadang tidak menentu, tidak bisa membedakan mana yang baik dan mana yang salah. Menialahi tu panopaun di dewata. Ditopa hita dengan alai dengan sendirinya kita dirusak dan juga tunduk kepada kerusakan tersebut. Alani tugas tadi portibion didok molo ditopa dewata hita dengan tetaplah bertumbuh, tetaplah hidup baik dan memiliki pribadi yang baik.
Yang baik itu kita diciptakan segambar dengan Tuhan, artinya sarupa pangalahotai. Imana di paadar di turpuhon, di dok. Todi ido, mian di bagasan kita. Roh menyatukan dan tinggal di dalam kita. Karena itu kita satu. Kita memiliki roh Tuhan. Kalau berbeda-beda hati dan pikiran kita, tetapi tinggal di dalam diri kita, melalui nats ini adalah roh Tuhan. Karena dari penciptaan pun, kita dari debu, lalu Tuhan hembuskan napasnya, kita memiliki kehidupan. Molosian holantano dope kita tidak memiliki kehidupan. Jadi kehidupan dan sumber kehidupan kita itu adalah Allah dan yang diberikan kepada kita. Jadi ngulutta di hasianganon bertahan hidup sesuai gambar Allah dan sesuai hidup tinggal di dalam roh Tuhan. Roh Tuhan tinggal di dalam kita. Molo takas dohita dengan dihanguluanon songon natinopa ni dewata jalanan ni inganan ni todi denggamma sude parsaoran ditongani huria tongani keluarga tongani masyarakat pribadi ke pribadi dengan parngoluonna dengan keluargana dengan nang hubunganna holong dame sada tusido hita nani dok nahibul sada ausogari dagingon ninna digabar hodison sada do dagingon alai gudang alat perangkapna adong mata adong tangan adong pat ausogari holam mata sudi bama marpinggol ninda manang holap pinggol ima disoratot di turpuhon. Jadi memang denggado hita di topa dewata memiliki peranan masing-masing. Jojodo tu parngoluo tahun manang diperlaku atas siganu pari kita merasa berbeda. Merasa berbeda di tongani keluarga. Memang kita berbeda, ada laki-laki, ada perempuan, ada anak, ada orang tua. Ada marga lain, ada marga kita. Ada suku lain, ada bangsa lain. Ada negara lain. Berbeda. Tapi semua itu punya kehidupan. Pribadi, masyarakat, negara, dan lain-lainnya. Gereja pun seperti itu. Adong gereja HKBP, adong gereja nalaini, laisude nasada do disi. Porsea tu Yesus. Jala todi ina maringana disi. Jala ditogi hok kita. Tuhata ni dewata. Asa na porsea na marhuria marhite turpuhon sadama hamu. Hasadaon na tinogihon na dihita di turpuhon ima sada do dewata. Sesada dewata. Unang bait dua Tuhan. Sada dewata. Jala molo martangiang sada roham. Molo marminggu sada roham. Molo hari Minggu sada roham tu par mingguan. Unang medatedat mar minggu daw manangdang. Martangiang doa manangdang. Hutangi hodo hatani dewata manangdang. Denggat doa tu sam manangdang. Daw ikut dohonod do harus ke gereja. Imana dok na sada. Sada rohana hibul. Memang hatinya sudah ke sana. Sudah terbuka niatu. Jala molo IBGP hatani dewata ikut sadar rohana mabege hatani dewata unang mapar unang marungut-ungut mulai jabu boy hita marungut-ungut alani akka nahurang anakon mungkin alai di gereja unang gabi marungut-ungut kita alani nahurang tabo tudongan berarti dang hibul rohata tu dewata jadi hibul atau sada molo na porsea hita tu Tuhani sada maha porseom. Sada todi menyatu dalam diri kita. Sama kita kepada orang yang kita kasihi atau kepada anak menyatu todi kita. Ada telepati, ada feeling,
boharu nangibana indah. Karena memang hati kita kepadanya. Karena memang sudah menyatu. Songonido ditongani keluargai. Alai, songonido nang ala sarupa hapor siaumuna. Dong aku hamu ganu pahari marsaor. Makana pribadiku sadadu Tuhamu. Tuhamu do rohaku, hamu pe tuau do rohamu. Karena kita sudah bersama dan satu dalam damai, dalam sukacita, memuji Tuhan dalam iman. Saling menghargai, saling menghormati, saling mengasihi. Di sommah hasadauni banyak hal. Adong do nasusada dihaholongi, alai dang makaholongi, holong rohani inangi tuamangi, alai amangi dang tanggung jawab, dang peduli. Holong rohani na tua-tua itu ya anakon, alai anakon idang ya tusi makaholongi, natorasna. Ini bukan satu namanya. Alai hasadauni gudang sanggup pautna akan adenggan. Roha partodion pikiran tu nadenggan. Tu dewata ima terutama hati kita untuk Tuhan. Molo na margereja dohita, molo na beribadah dohita, molo na porsia dohita, molo na ingadong dodongatta, molo dongatta do jolmaon, molo ta ida ibana gabbar ni dewata, manang rupa ni dewata do di dongatta jolma, batotu denggat dorohata tu si. Tapi kalau kita lihat rupa teman kita adalah mungkin rupa pengkhianat, rupa iblis, rupa penindas, yang mungkin susah kita menyatu dengan itu. Alai akan di bagasa Tuhan itu nabui sada, nabui menyatu. Nang ditongani keluarga pe, molo di bagasan Tuhan itu ibana, asalomoni rohani Tuhani pangalahota ditongani keluargai, ido sungguh-sungguh hatinya menyatu antara satu dengan yang lain. Dan perbedaan ini, dan akan masih jelek-jelekan, dan memperlihatkan wajah-wajah yang tidak baik. Tetapi ya ingatlah, kalau tidak seperti wajah Tuhan, serupa wajah Tuhan, rupa kita itu berarti wajah apa? Wajah kita itu. Wajah pengkhianat kah? Atau ya itu adalah gambaran-gambaran iblis berkuasa dalam diri kita. Alani takasdo didoksia turpohon. Sada jalato di ido napasada hokita. Au sogari daging taon ninna dangadong dison na berbeda-beda, adong tangan, adong pat, adong mata, mungkin tidak sempurna berperan. Peranan dari tubuh kita ini tidak sempurna. Tetapi karena Tuhan ciptakan itu baik dan ada anggota-anggota tubuh yang berbeda, maka peranan dari tubuh kita itu menjadi terlaksana dengan baik. Seperti itu. Jadi sungguh-sungguh dengan baik. Jadi songoni donang pikiran tanang rohatai, kalau memang dang rudut atau runyam atau kacau pikiran tai manang rohatai, manang molo dang kacau hapor tai, maka peranan hidup kita menjadi baik sesuai ciptaannya itu, maka akan berperanan terlaksana dengan baik. Jala ido namar huria. Ido namar huria, tidak saling menjelekkan, tidak membawa pertengkaran, tapi perdamaian, kesatuan yang dipersatukan oleh roh. Hamu amang inang imana taida molo taida manang molo kita melihat dari sisi perbedaan-perbedaan kita merasa orang yang paling berhak, kita merasa orang yang paling berkuasa, kita merasa orang yang paling hebat, dan sebaliknya kita merasa orang yang paling rendah, paling kecil, orang yang paling tidak berdaya. Bisa terjadi pemisah antara satu dengan yang lain. Kalau kita memiliki perasaan-perasaan tersebut. Padahal itu tadi Tuhan baik, membuat kita baik, dan juga kita berharga bagi Tuhan. Kita saja yang tidak menghargai yang baik yang ada dalam diri kita. Kita kadang tidak menyambut yang baik yang Tuhan tetapkan untuk kita. Kita terlalu cepat menanggapi hal-hal yang tidak baik untuk kita lakukan, kita perankan, kita pikir kita yang punya kuasa, kita pikir kita yang paling hebat dan lain-lainnya itu. Itu yang membuat kita merasa berbeda satu dengan yang lain. Kembali kita ke cerita firman Tuhan
di mana gereja Korintus saat itu pemimpinnya yang berkhotbah ada di sana beberapa ke daerah tersebut dan ke gereja tersebut berganti-ganti, tukar mimbar lah istilahnya. Ada Petrus, ada Paulus, ada Kefas, dan ada Apolos. Jadi ya sama seperti orang Amang Inang menilai kami pengkhotbah ini. Ada si Anu bagus khotbahnya, si Anu kurang katanya kan. Si Anu bikin tidur, si Anu bikin kocak dan lucu. Nah itu, seperti itulah di hati kita kan, selalu menilai pengkhotbah kan gitu. Itu terjadi juga di Korintus. Menilai pengkhotbah Paulus, Apolos, juga Petrus, juga ya Paulus dikatakan ya tidak apa lemah katanya. Padahal mendirikan gereja sudah banyak dia. Datanglah si Petrus berapi-api berkhotbah. Nah, itu yang bagus adalah kelompoknya. Datanglah si Apolos ahli untuk membuat bahasa-bahasa yang lebih berkualitas. Oh itu yang hebat. Katanya karena Yunani itu kan gnostik, ilmu yang tinggi. Baik itu segi bahasa, baik itu ya maunya dari penyampaian khotbah itu pun ya tinggi-tinggilah ilmunya seperti itu. Padahal bukan hanya di penyampaian itu sebenarnya, tetapi bagaimana ilmu kita melakukan firman Tuhan itu memang bisa. Tapi kita lihatlah ilmu kita melakukan firman Tuhan itu. Bergereja aja kendor, berdoa aja kendor, beribadah aja kendor. Ilmu apa itu? Ilmu iblis kan yang merasuki hidup kita. Kita minta pengkhotbahnya yang berilmu tinggi. Tapi kita pengkhotbah itu pelaksana firman Tuhan itu tidak berilmu, melawan setan yang merasuki hidup kita menjadi berpecah, berbeda-beda. Dan juga saling menindas, tidak saling membangun. Padahal orang yang beriman itu yang hidup di dalam roh, di dalam nats ini bahwa kita harus satu. Satu iman. Satu dikendalikan oleh Roh Kudus, dan satu untuk membangun hidup. Satu di dalam sifat yang berkenan kepada Allah. Banyak hal lagi. Yang jelas tujuan kita bergereja dan beriman dekat kepada Allah, menuruti perintah Allah, hidup selalu dekat kepada Allah. Karena itu mari kita renungkan dan perbaharui bagaimana pengetahuan kita tentang Allah itu dalam memahami firman-Nya dan juga dalam melaksanakannya dalam keluarga, dalam pribadi, dalam masyarakat dan dalam hidup kita. Jangan cepat kita menyalahkan pengkhotbah itu. Tapi mari kita perbaiki diri kita dulu. Banyak isi firman Tuhan yang bisa kita baca, bahasa-bahasa bagus. Dari Google, dari orang sudah banyak bilang, atau di rapat kemarin, cenderung pelayan HKBP sudah berkhotbah, berkoar-koar katanya di rapat kemarin kan. Ya saya berpikir ya kalau memang sudah maju pelayan HKBP itu berkhotbah, bagaimana jemaatnya untuk berilmu, menanggapi, melakukan, dan juga mereka ikut juga menyampaikan, mengabarkan firman Tuhan itu. Itu ilmu menyelamatkan jiwa-jiwa orang kepada Tuhan. Sekarang sudah susah menyelamatkan jiwa orang kepada Tuhan. Remaja, sekolah minggu, naposo, karena dia sudah terobsesi dengan mencari uang melalui FB, melalui TikTok, melalui YouTube dan lain-lainnya. Jadi udah lupa dia datang ke gereja. Bergereja kok saya lihat dari YouTube aja. Melalui ibadah minggu katanya. Padahal itu yang digumulkan rapat kemarin ya Mang, yang mau kusampaikan. Padahal katanya dibuka laptop ini, dia berpakaian lusuh, tidak mandi, tidak makan. Kayak gitu kah beribadah kepada Tuhan? Kata pergumulan itu kemarin. Inilah kesulitan orang bahwa hatinya tidak menyatu lagi dengan imannya dengan benar. Dalam pelaksanaan dipikirnya cukup hanya hati pikiran. Padahal hati dan pikirannya pun sebenarnya tidak menyatu dengan imannya. Dengan ibadahnya. Dengan gerejanya, dengan hidupnya. Karena dia bermain-main, itu istilahnya ya. Bermain-main dengan imannya. Itu gaya hidupnya. Kalau memang kita benar
memang betul-betul dengan sungguh-sungguh dengan iman kita, Tuhan yang membuat kita baik, dan Tuhan yang memberi kehidupan kepada kita, segalanya adalah Tuhan itu, maka segalanya lah kita berikan. Seutuhnya mulai dok hibul, berarti segalanya. Ya kalau beribadah, berikan hatimu segalanya. Jangan mau diganggu yang lain, hidupmu itu dari Tuhanmu. Jangan dirampas yang lain, imanmu itu atau hidupmu itu. Tetapi serahkanlah dengan sempurna kepada Tuhan. Amanginang. Karena itu mari kita renungkan. Kita renungkan dari tema hari ini, dipanggil kita untuk hibul. Satu, tinggallah di dalam Tuhan dengan satu benar. Dan terimalah firman Tuhan dengan satu hatimu dengan benar. Lakukanlah firman Tuhan berkenan hidupmu dengan benar dan dengan satu. Dan mari kita perbaiki. Kalau memang kita percaya kepada Tuhan dan hidup sesuai dengan firman Tuhan, mari kita perbaiki diri kita. Dengan satu hati, jangan tanggung, jangan kendor, kita berkenan kepada Tuhan. Itu artinya menyatu. Jadi bukan hanya dalam ibadahnya, tapi dalam seluruh aspek kehidupan kita. Bekerja, bagian ibadah, baik itu berjalan, bagian ibadah, baik itu bercerita, bagian ibadah, baik itu berteman, baik semuanya. Siapa yang bisa kita temui dan bersama kita, itu semua bagian ibadah. Itu artinya menyatu. Saudara, dalam Yesus Kristus, tadi pemahaman Korintus yang memahami khotbah, bain pukpen khotbahnya, bukan orangnya yang kita pahami, tetapi firman Tuhan yang disampaikannya. Itu yang kalau kita datang, mungkin masih kita ingat apa yang disampaikan orang pendeta. Penjelasan itu hanya bagian untuk menjelaskan sedikit, tapi unokna firmannya adalah itulah yang utama, yang perlu kita ingat, perlu kita hidupi, yang kita pegang. Peganglah apa yang ada padamu, yaitu firman Tuhan. Tiok mai. Jadi siang mulai maret deh kita sahat tu nama ngujungi hibul rohata. Asa taleon ngulut tu debata. Buido tahilala mujizat terjadi kalau memang kita sudah sungguh-sungguh mengalami persekutuan kita dengan Tuhan. Alani sada mahamu idonaing dohonon natu hita. Alani idonani pasahan ni si Paulus nang tuhria Korintus. Berbeda-beda anggota tubuh, berbeda-beda pribadi orang, tetapi satu yang disampaikan, dipancarkan dalam hidupnya adalah penyampaian hidupnya kepada Tuhan dan penyampaian hidupnya tentang perbuatan-perbuatan baiknya kepada orang lain dan hidup bersama selalu memuliakan Tuhan dan hidup seturut kehendak Tuhan. Satu roh, satu iman, satu hati, satu pikiran, satu kehidupan. Saling membangun, saling menopang, saling menolong. Kalau ada ilmu kita yang lebih, mari kita membagi. Kalau kita berkekurangan, mari kita belajar. Kalau kita mungkin berkekurangan secara materi, mari kita saling menolong dan yang lain-lainnya. Itulah wujud daripada kesatuan sebagai orang beriman. Selalu bersatu-bersatu. Kalau ada orang yang terjerumus atau terjatuh atau lemah, mari kita bantu dan kita topang. Itulah hidup satu kesatuan itu. Banyak hal lagi Amang mau disampaikan kepada kita dan Inang dan Naposo Bulung. Untuk bangkit Naposo itu, untuk bangkit anak-anak, untuk bangkit keluarga, untuk bangkit gerejanya dan masyarakatnya adalah bersama-sama seturut dengan kehendak Tuhan. Bertumbuhlah dan tetaplah hidup. Bagaimana diciptakan kita baik, mari kita ciptakan kita baik segambar dengan Tuhan di dalam satu roh dan satu iman dan satu kehidupan. Amin. Martangi yang mahita. Mauliate Tuhan, marhiti hatam dipakulingi hodo hami. Alani torusi mai tu hati-hati pikiran nami asamar parbue di parulaon nami siganu pari. Gudang do nasohuat tu si hami di ngulu nami ot Tuhan. Mangatusi hatami dohok makanguluhon, dohok mangatusi ngulu nami nang ulaon nami, parangin nami, pikiran nami, jut manibil siad dalammu, sian hati gorami, hatam nuaing madogi hok kami, asa hibul ngulu nami, daging nami, todi nami, napunam Tuhan,
mangulahon lomomi, porsea tuho Tuhan, pataridahon nauli tu saluhu pertibion, ditongani keluarga, masyarakat, ditongani portibion, pataridahon nami sadahami toktong, pataridahon akan nauli, dan pataridahon akan nahumurang di akadongan, tidak saling menyalahkan atau menjelekkan, tetapi pataridahon manak makatahon akan adenggan tu akka nahumalia kami nang taringot tu akka dongan nami. Ditongan di huriami Tuhan, naing takas pelaksanaan ni akka ibadah nami, naing hibul jalasada, mangatusi ho Tuhan, mangatusi hatami, mangatusi ngulu nami, mangatusi gereja nami, mangatusi ibadah nami, mangatusi madalaton akka perdalanan di huriam, keluarga nang masyarakat, ulaon nami, naing hibul jala togu hami diaka ulaon naringgan. Dang terpikira kami jala dang terpangasaho kami mananga laho mangulahon lomomi alain waing Tuhan. Tugu-tugu mahami, jala dipaingot to hami, todimi pupangasaho kami, namiat dihami, manugiho kami tu ulaon naringgan. Alani dipuji rohanami ho Tuhan, dipadongan yommu, pangurup yommu, panugu-nugu yommu. Sungguli mahami, di parrohaon ng pikiran namin na humurangi, asa tok-tok kami, buhay pature-turehon, pangalahon namin na humurangi, parulaon namin na humurangi. Tau hasangapon, las ni roha, jala pasu-pasu di hami. Mahuliati Tuhan di huriam, na buhay tok-tong, jong-jong di akka pakubasio di tongan di huriam, parmingguon, siya sikola minggu sahatu, akka lansia, saluhut na tahe, tung basam, nama dongani hami nang program di huriam nang bui dirang-rangi rapo huria na tuari tanggal 25 Januari sudena ibasam sian namuka satu nama rujung marulupulup pami naeng sadaro hanami patupa programi di bagasa kasadaon masih pature-turean masih paululian tahu hararat di harajaumu nang baritami jala rarat akan adenggan di diri nami bui marhajong-jong kami di bagasan ulaon nadenggan. Tuhan naksongoni akka nahu ulahami pakubasion nami di tongani huriami saya toktong mai tau hasangapot diho jalalas ni roha di hami. Na marulang tahun ruas ni huriam doh ulang tahun keluarga mau lihat di pertambahan umur doh diakataban di perpanjangan ulang tahun di keluarga. Tuhan di partaban ni umuri tabba maka pasu-pasum tabba gugu di nasida tabba maaka ngulu-ngulu di nasida las ni roha nang sasonangan mamuji ho mangulaw-laon na jala marulupulup di sudi parnguluan na moladong akka rencana program ni ruas ni huriam taringot tungelu ni keluarga ekonomi nang akka anak nang keluarga Tuhan asiroham ramoti pargugui manasida asa margugu laho patu pahoni songoni ma Tuhan nang ruas ni huriam na di bagasan na hurang sehat patudu tu akka ruas ni huriami na tahunam marsahit patudu pangobation asa semangat na sida asa lehonombu gajang ni umur na sida asa lehonombu di nasida haifason Tuhan asima roham pargugui manasida pamalum manasida marhite pangobation na pinatupa nasida naksongoni ruas ni huriam natongon ok nami di bagasan mingguon ima sian ruas ni huriam B. Lumban Tobing, Rahel Siahan, anugerah naung pemulihan, Tuhan asimaroham di nasida. Padao akka parsahiton jala pamalum manasida. Marhite huasomi, marhite perpanjangan di tanganmu, ima perawatan, pengobatan, dohot padongan yommu. Na mangaleho semangat na baru, gugo na baru, dalan hama malum di nasida. Pakirimon nasida, mangasaho kuasomi, dohok gogomi, tarbahin nasida malum, sian parsahitoni. Jalabui majamuton akadirina, sian akaparmaran ng parsahiton, toktong marulupuluk marahi pason, pasahaton nguluna tuaka ulaw na ringgan tuho Tuhan. Tuhan tatap huriam, huriam HKBP Manuel, bergumul dohami, gudang doruas ni huriam, na subuhi ringgas rohana, tu parmingguan nami,
Makuling maho Tuhan tu ate-ate pikiran nasida, asarona sida jala tersunggul, hibul songon hatami, mangalehon ngoluna, marsoba tuho, pasahaton ngoluna tuho, ay hodo mual ni hanguluan, jala hodo dewatana tutui, dewatana saliling ni lilingna. Tuhan, asima roham dihami, pasu-pasu mahami, dingulu keluarga, ekonomi perkarijuan, sian namet sahatu nama gudang, akay anak ko na nilehommi, anak na hasea may, tinopa na ringgan may, songon gugo na nilehommi, manopa na sida, margugo mahami, manopa na sida, tu nasarupa dohot gobbarmi, asa dipatuduhon na sida gabbar na, gabbar songon, panguluy diho, jala marahawrujuod diho, gudang hamaolok kuado pihami, diakay anak kon, tongani keluarga ng masyarakat, Tuhan, asiroham dang margugo hami, alay gugo na siyako, tarpatu pahami, akan naringgani ditongani portibion. Ajari parbisuhi, jala pataw mahami, mangulahon lomo ni roham. Sesa sudido sanami, pataw hami, mardalan marhanguluan, diado pami, diakangulu silehonom mudope. Majalo hanguluan na saliling nililing na, dibagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Papungupelean mareddehita.
Amina di bana gijang. Sai pinorbadia maguarmu. Saya romah harajaunmu. Saya sauk malomone roham. Di banu tongon songonda di bana gijang. Lehon matu hami sadarion hango luas siapari. Saya sama dosa nami. Songon panesa nami di dosa ni dongan damar dosa Tuhami. Una kami togi hutu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Tajalo pasu-pasu siatu hatta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan Dewata Mahita. Disodakon Tuhan Dewata Buhina Tuhita. Jala asima rohana mida hita. Didopakon Tuhan Dewata Buhina Tuhita. Jala di pasorhon madamena tuto ditabi. Amin.